Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Афымца цәаҳәа ҳаракы аҽгәара аиҭашьақәыргылара иадҳәалоу ахарџь зыхҭынҵо аҭҵааразы акомиссиа аԥҵоуп. Хаҭалатәи аусҭкылара знапы алаку анхацәа ацхыраара рыҭоуп. Пицунда азааигәара идыргылараны иҟоу асасааирҭа апроект иалацәажәеит. Аԥсны Жәлар Реиҿкаара ахантәаҩы Адгәыр Арӡынбеи Аԥсны Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьара адепутат Гари Кокаиеи абрифинг мҩаԥыргеит. Уи аҟны Адгәыр Арӡынба аҳәамҭа ҟаиҵеит афымца цәаҳәа ҳаракы аҽгәара аиҭашьақәыргыларазы амаругақәа раахәараан афинанстә еилагарақәа аҭыԥ рыман ҳәа. Уи ашьақәырӷәӷәаразы иааигеит 2021 шықәса рзы иаԥҵаз адокумент ахҩыла. Ари ашәҟәаҿы иарбоуп 108 миллион мааҭ. Адгәыр Арӡынба излазгәеиҭо ала, адокумент еиқәыршәоуп 30-40 процент рыла аџьармыкьатә ахәԥсақәа раасҭа еиҳатәны. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит амчратә еиҿкаарақәа алархәны. Уи иазкын афымца нхамҩа аус аҿы аҳәынҭқарра аԥарақәа ииашамкәа иныхуп ҳәа асоциалтә еимадарақәа рҿы ицәырҵыз ашәҟәы. Ари азҵаара инҭырҳәцааны аҭҵаара, асоциалтә ҳақәа рҿы иааго адокумент ахҩыла ахьынӡаиашоу аилкаараз изыхәҭоу аусбарҭақәа адҵа риҭеит Аслан Бжьаниа. Атәыла апрокуратура ахада аусзуҩцәа 15 мшы рыла ари аус ҭҵааны агәаҭарақәа рлыҵшәа аҳәынҭқарра ахада иарҳәароуп. Аԥыза-министр, аекономика министр Кристина Озган ҳаамҭазы Москва дыҟоуп. Аиҿцәажәарақәа мҩаԥылгоит Урыстәылантә Аԥсныҟа афымцамч аашьҭразы. Аԥсныҟа дшыхынҳәлак, аԥарақәа бжьыгоуп ҳәа Арс Мира имҩаԥысыз абрифинг аҿы иҟаҵаз аҳәамҭа инеиҵыху ахҳәаа азыҟалҵараны дыҟоуп. Урыстәылатәи аспециалистцәа иҭырҵааит Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа ацрыҵ-мҩангагақәа рҭагылазаашьа. Ирыԥхьаӡеит иара убас уи ԥықәслада ахархәареи амаҵ зуа разыҟаҵареи ирыҵаркуа ахарџь. Уи ԥшь-миллионки бжаки рҿынӡа артәоит. Ацрыҵрыцқьаратә мыругақәа ахархәарахь ирыҭан ахәышәтәырҭаҿ аинвестпрограммала инагӡаз аиҭашьақәыргыларатә усқәа рышьҭахь 2016 шықәса рзы. Арыцқьаратә ргыларақәа русура ииашан иахьеиҿкаам иахҟьаны, ацрыҵқәа ахәышәтәырҭа акәша-мыкәша иқәлоит, устәи Ҟәланырхәаҟа уназго амҩаду ианылоит, нас Гәдоу аӡиас иалалоит. Иазгәаҭатәуп, нанҳәа мзазы Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа дшаҭааз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Усҟан аҳәынҭқарра ахада ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа ажәа риҭеит ари азҵаара шиӡбо азы. Пицунда азааигәара идыргылараны иҟоу асасааирҭа апроект иалацәажәеит. Уи рнапы алакуп Монтера Групп захьӡу Шьача иҟоу Урыстәылатәи аргылаҩцәа. Дара ас еиԥш асасааирҭақәа дыргылоит Урыстәыла арегионқәа рҿы. Асасааирҭа ҭыԥ 45 гектар адгьыл аҵанакуеит. Убри аан иҳәатәуп апроект авторцәа ргәы ишҭоу аргылараҿы рхы иадырхәо абетон, абӷанҷ, аԥслымӡ, Аԥсны аԥшаара. Абарҭқәа инарҷыданы аусурҭа зауа аҭыԥантәи ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәахоит. Аиԥылара иалахәын аусура анагӡара зылшо анаплакқәа рхаҭарнакцәа. По нашим оценкам, планируется, что нам потребуется порядка 200 тысяч кубометров бетона. Примерно столько же кубометров песка и порядка 250 тысяч кубометров щебня. Исходя, ну, такие немалые цифры, хотелось бы, конечно же, вот после вступительного разговора обсудить с вами, какие возможности есть по производству непосредственно и ПГС, и бетона, и вообще сможет ли строительная отрасль Абхазии помочь нам такими объемами. Урыстәыла аҭоурыхтә еилазаара иазԥхьагәанаҭоит раԥхьатәи аҳәаанырцәтәи аҟәша Аԥсны аартра. Абри атәы иҳәеит аԥҵара 15 рзы ТАСС иеиҭаз аинтервиу аҿы Урыстәылатәи афонд «Аԥсадгьыл аҭоурых» анагӡаратә директор Константин Могилевски. Имҩаԥгаз астолгьежь аҿы аилацәажәара ҳаман, аԥсуа аганаҿынтә официалла ирҳәо ҳазыԥшуп, иҳәеит адиректор. Астолгьежь иалахәыз Аԥсны акультура аминистр иабжьгаҩ Милана Бжьаниаԥҳа илҳәеит Аԥсны иаадыртраны иҟоу аҟәша ишадыԥхьалахо аԥсуа ҵарауаа аҿарацәа. Аусура ду ҳзыԥшуп, Аԥсни Урыстәылеи еицаҳзеиԥшу аҭоурых-культуратә ҭынха ҳаиднакылоит, лҳәеит лара. Ҳастудентцәа рԥышәа аизырҳаразы Урыстәылаҟа ирышьҭалоит хаҭала аҭоурых архивтә институт аҳәынҭқарратә архив рышҟа. Милана Бжьаниаԥҳа иазгәалҭеит 1992–1993-тәи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хықәкыла ҳархив шырблыз. Уажәы уи аиҭашьақәыргыларазы Урыстәыла афедералтә архивқәа рҿы аусурақәа шцо. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы атәыла ахада ипрограмма инақәыршәаны, ҳреспублика араионқәа рҿы хаҭалатәи аусҭкылара знапы алаку анхацәа ацхыраара рыҭоуп. 150 проект инареиҳаны атәылаҿы иаԥҵатәуп ҳәа азыԥхьаӡоуп. Ахархәара амоуп 100 гектарк адгьыл. Убас ацхыраара ззыҟаҵаз аҭаацәарақәа рнаплакқәа русушьатәы ибарц Гәылрыԥшьи Очамчыреи рраионқәа дырҭааит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа агәаҭарақәа дрылагеит Гәылрыԥшь араион Бабышьра ақыҭа ала. Рацәак ӡӡом аԥсаатә ааӡарҭа аадыртижьҭеи. Гәыԥҩык аусҭкылаҩцәа атәыла ахада ипрограмма ыҟоуп ҳәа анраҳа, атендер рхы аладырхәит, аиааирагьы ргеит. Рус аҿиара аиоурц азы ԥшь-миллионк инареиҳаны аԥара рзоужьын, иахьа ирааӡоит ашәишәиқәа, акәытқәа, ақәҷарақәа. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа анаплакаҿы аусура шеиҿкаау изеиҭарҳәеит. Аусзуҩцәа рҳәоит рхықәкы анагӡаразы иҵегьы апланқәа шрымоу, аха иахьынӡааихьоу азы рус шрықәманшәало. Абарҭ хәымз зхыҵуа, фымз зхыҵуа, фкьылак иҟоу, хәкьылак иаақәоу, ԥшьба иаақәоу абас иҟоуп. Иаҳҭиртә иҟоуп шьҭа хәкьылак, фкьылак нас иҟоуп, ԥшьба зҭахугьы иаҳҭоит абас. Дасу ииҭаху игәаԥхо ала ихны игартә. Саргьы аҩныла саҿын акәытқәа рхыхра, ақәҷарақәа ааӡаны исҭилон, нас саргьы исҭаххеит. Ргәыбылра сыман, сааӡап, саргьы ак соуп, даргьы нас сҳәан, абас сааит. Аиҳабацәагьы икәаԥӡа, нас, ианаамҭоу ҳԥара ҳарҭоит, ишаамҭоу еиԥш ҳарбоит. Ақәҷарақәа рааӡараҿы акәамаҵамарақәа зегьы ирызхәыцны рус иазнеит. Аԥсаатә еихшаны иҭакуп, рыхәқәагьы хазуп, иҷыдоу аԥхарра рымоуп, ирааӡоит аԥсуа кәытқәагьы. Арҭ ақәҷарақәа шьҭа нас хымз, ԥшьымз рхыҵуеит. 600 иацнарҭо ауп. Арҭ абас иаарақәоу, егьырҭ акәытқәа ҳамоуп, уахьгьы 300-ҟа, егьи ақәҷарақәа ҳамоуп. Ирҿашәҵоит, иуадаҩума? Аԥш рҿаҳҵоит, аԥшеница рҿаҳҵоит, ара икаԥсоуп, ишәбеит. Аԥши аԥшеницеи абри аԥсуала ишаҳааӡо абас иаҳбоит, иҳааӡоит. Ухьчалароуп, ухылаԥшроуп, рхәы анаамҭоу, рӡы анаамҭоу зегьы руҭароуп. Иҳәатәуп, ара ақәҷарақәа хызхуа аинкубатор аус шауа, акәтаӷьқәа хуп, ирзыԥшуп ақәҷарақәа реиԥш акәатақәагьы. Шаҟа цыракуеи? Уажәы ишәызҭоу хышәҭуама? 500 ихаҳхуеит, акәатақәа ҭоуп, акәытқәа ртәы ҭоуп. Акәатақәагьы нышәҭышәҭуа? Акәатақәагьы анаҳҵарц ҳгәы ҭоуп. Шаҟа ҭоу акәатақәа ртәы? Акәатақәа 200 ҭоуп, егьырҭ акәтаӷьқәа 300. Шаҟа аамҭала ихнахуеи? 21 мшыла ихнахуеит. Ҳахылаԥшуеит, ана ианылоит, шаҟа аҭаху иагҳархом, ишаҭаху иаҳҵоит. Еиҭа абас абарҭгьы ааҳҵеит. Абра 104, 104 цыра рҭоуп. Арҭгьы аӡы рыҵаҳҭәоит, сыдырҩ иааҳартуеит, иаҳаркуеит, ишаҭаху иҟаҳҵоит. Анаҩс ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа даҭаан ибеит Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭаҿы аҵаҵындра ааӡарҭа. Папазианаа рҭаацәара ирзоужьын миллионк аԥара. Иахьа гектарк адгьыл ҵакыраҿы еиҭаҳәоуп 70 нызқь шьаҭа аҵыҵындра. Аԥшәмацәа ражәақәа рыла, аҽаҩра лаҵарамзаз иазыԥшуп. Беслан Џьапуа дазҿлымҳан аалыҵ ахьырҭило, дара ирҳәеит Урыстәылаҟа ишыргало. Реваз Гергааи Гәылрыԥшь араион Каци қыҭа дынхоит, араҟа аҵыҵындра иааӡоит. Акыр шықәса ҵуеит аҵыҵындра ааӡара инапы алакуижьҭеи, аха аҳәынҭқарратә программа сынтәоуп ихы аналаирхәуа. 11 нызқь шьапа ауп, аҳәынҭқарра ааҳацхрааит сынтәа, ақыҭанхамҩатә аминистерство атендер мҩаԥыргон, иаҳбеит. Ҳцан, заиавка ҟаҳҵеит, ишаҳҭахыз раҳҳәеит, шәхы алашәырхә рҳәан, ҳхы алаҳархәит. Ҳаиааит, акомиссиа аарышьҭын. Нас ацхыраара ҳарҭеит, аҟәрышь ҳзоурыжьит. Ара аусуцәагьы ҳара ҳамацара ҳара ҳацхраан, еиҭаҳҳаит. Ара хышықәса ҵуеит ҳара иҳамоижьҭеи, ҳгәаԥхоит, ахәы арӡӡом. Абри аӡыс аамҭа цәымӷуп, ианаарҩараха ибзиахоит. 10 тоннак еиҵамкәа, 10-15 рыбжьара абас ҳақәгәыӷуеит. Иара убасгьы Беслан Џьапуа даҭааит Очамчыра араион Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳабла. Хышықәса ҵуеит хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа Алиас Асланӡиеи Адгәыр Гергиеи ачаи аиқәырхара рнапы алакуижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан дара рхала аус ашьақәыргылара рылшеит, аха иахәҭоу амҽхак ала ачаи аҭыжьразы аҳәынҭқарра рыцхыраара аҭаххеит. Атендер ианаиааи, аҳәынҭқарратә программала амаругақәа рзаахәан. Анкьа нас ачаи ҿырхуан, ара афабрика аус ауан. Нас аҵыхәтәантәи аамҭазы хышықәса, ԥшьышықәса ааигәҭажьны иаҟан, нас абри ҳалагап, ҳҵаан, ачаи аспрос амоуп, ауаа ирҭахуп, абри ҳалагап ҳәа Адгәыри сареи ҳаицалагеит. Абра иахьыжәбо, нас абра ҳаҿуп, ҩышықәса ҵуеит, ус ирҟәыдны ҳахылаԥшуеит, аҵлақәа алаԥаҳаҟеит, хәыҷык абжьысра иаҿқәаз аплантациақәа аан еиқәҳархеит, абжакы, абжакха рымамызт. Ҩышықәса ааҵуеит абри аҟәыдра ҳаҿуижьҭеи, нас сынтәа август азыҳәан оборудованиақәа ҳзааит. Сентиабр азы ҳзыхьӡаз ус хәыҷык ҿыххын, егьи нас апробҵас иҟаҳҵеит. Сынтәоума шәаналага ахыхра? Ааи, сынтәа. Ҵыԥхгьы ҳаҿын, аха уи нас напыла ҳхала уа аҩны, нас ҳхала иҟаҳҵон, нас иалаҳҵон, алыҵшәа иалҵуа ҳбон, убри ҳаҿын. Ада атрактор ҳамоуп, ус ирҟәыдны иканаԥсоит ҳәа, ус атрактор ала иҿаҳхӡом, зегьы, зегьы, зегьы напыла иҿаҳхуеит, абра нас ақыҭа раан инхо аҿыхра зҭаху аҳәса ахацәоуп, абра ачаи ҿырхуеит напыла, нас иаҳзымхо егьырҭ ақыҭақәа раантәи Мықәчеи асовхозынтәи аҳәса ааҳгоит, Кәтол иҟоуп, ҳазҭало ашықәс ԥшӡала ианааилак, ҳанҭалалак, нас абарҭ ачаи аплантациақәа ижәбақәоу зегьы-зегьы ҳарҟәыдуеит, нас маи азыҳәан аҿыхра ҳалагоит. Ачаи аарыхра адагьы ишахәҭоу атехнологиала аус адуларазы иаԥҵатәын ацех. Раԥхьа напыла идырҩуан, аха иахьа иахәҭоу амаругала еиқәыршәоуп. Беслан Џьапуа уи ацех дахәаԥшит. Ари асушилкоуп, нас уи асушилка уаанӡа излааҳҵоз ани адуховка ачаӡыгақәа ауп, егьиуп, убри џьара иааҳаԥшаан, иҟанаҵо ҳбоит ҳәа ицәгьаӡам, аха ари аҩыза ачаи уи иазыҟаҵа иара иатәӡам. Ари аԥша ианнадо атемпература иқәургылоит, значит, с компьютером иузеидкылаӡом, иуарҩоит уи. Ибзианы аус ауеит. Сааҭки бжаки, ҩ-сааҭк ала иарҩоит, ишықәургыло еиԥш. Уаныццакуагьы, хаа-хаа иуарҩар иаҳагьы еиӷьуп. Ҵыԥх аасҭа ҳаиқәшәо еиҽҳарԥшит, сынтәа иалагӡаны ҳахьӡеит абри иҟанаҵоз агәаҭара, мамзар уажәраанӡа исҳәон, иахьатәи амш азы иаара шьҭа иҿухуаз ачаи ыҟаӡамызт. Абри ианаамҭаз иааит, акаамеҭ ачаи ҳзалаамҵаӡеит, аха иҟанаҵақәаз ҳбеит, усгьы иаҳагьы ибзианы иаҳдыруеит, ҳаԥхьа анааиуазы ҳаиқәшәо. Аминистр иҳәеит, ачаитә культура иахьа еиқәырханы иахьыҟоу араионқәа шмаҷу, зхатәы џьабаала зус иаҿу анхацәа еснагь адгылара шрыҭатәу. Кәтол ақыҭа иреиҳау ақыҭақәа иреиуан ачаи ахьаадырхуаз. Абри аҳабла Ҭоумышь ачаи аплантациақәа рацәаны иаан. Абни агаз иагеит, аха дара рхы иархәаны, рнапала аԥхьаӡа дара еицәажәан иҟарҵаз аплантациақәа 10 гектар, нас уи ихы иархәартә аҟынӡа иааргеит. Анеишьан ачаи, нас аус адаҳулоит ҳәа аналага, апроблемақәа ироуз рыман, нас аҳәынҭқарра иахьнеиз иахьрыцхрааз жәбоит, Китаинтә иааргеит, нас амаругақәа ирҭахқәа егьиқәаз, ажәакала, изыцхраау гәыԥуп абарҭ аҷкәынцәа. Абарҭ уажәы анкьа еиԥш ачаи, нас аус дуқәа зегьы-зегьы ахәыҷы аҟынтәиоуп ишалаго, абри ихәыҷы аус аҟан ацхыраара роур, анаҩсан рхы иархәартә иҟалоит. Абри, нас, уаҳа убыс сгәы иаанагоит, ацхыраара иҵегь раҳҭап ҳәа, ара агенератор рҭахуп, алашара, аперебоиқәа, нас есымша иахьрымам азыҳәан. Абри бжьымсырц иҟамларц, нас, ацхыраара рҭахуп, ҳаԥхьагьы абарҭ ҳапроектқәа рхы аладырхәыр, ҳрыцхраап ҳәа сгәы иаанагоит, нас, ари анкьа еиԥш изыҟамларгьы, ачаи, дара иҟарҵо апродукциа агьама ҳбеит, уаҳа аҭахӡамкәа ибзиоуп, аџьармыкьа аан ахахәара амоуп, иаажәго рҳәоит, аха ирымам уи аҟара ирацәаны. Ацхыраара роур, иҵегь иацырҵартә иҟалоит. Аинспекциа зызуз анаплакқәа ахҳәаа рызуа аминистр иҳәеит, ирбаз угәы иахәаратәы ишыҟоу. Игәаҳҭаз апроектқәа улақәа ргәырӷьартә иҟоуп. Уажәы аԥсаатә ааӡарҭа Гәылрыԥшь араион ҳахьыҟаз ижәбон уажәраанӡа, уаҳа нас зҭахым наплакы ҟарҵеит, нас ишаҟаз ижәбон, ашәишәи бзиақәа рааӡоит, ирацәаны имаҷымкәа акәытқәа рааӡоит, аԥхьа иҵегьы ргәы иҭақәоу ауп. Ну, иара ахаҭабзиара бзиоуп, избанзар ари Урыстәыла еиԥш ас ахаҳә иқәыртәан акрыфан мацара акәымкәа, адәгьы иқәуп, иагьҳәуеит, ирфогьы аџьықәреи, афатә ацқьа, акомбикорм ҳасаб акәымкәа, аџьықәреи ачарыци ааганы ирҿарҵоит. Нас уаҳа изҭахымкәа зхаҭабзиара ҳараку наплакны иҟалоит атовар ироуа. Анаҩсан, нас ҳахәаԥшит аҵыҵындра ахьырааӡо ҳа ҳапроект иалахәыз, убригьы ижәбеит шаҟа напы адкыланы иҟаҵоу, ибзиоу. Џьарак 15, 20 тонна рҟынӡа иауеит, егьирахьгьы 25 тонна рҟынӡа апродукциа сынтәа ироуеит, уи Аԥсны иалган Урыстәыла ааиргоит, изго рацәаҩуп, иҟазҵо рацәаҩуп. Ажәакала иуҳәозар, макьана ҳазҿу, нас агхақәа ахьыҟоу егьугьы ҳбозар акәхап аԥхьаҟа, нас зегьы ахьаарымҵыз. Аха макьана уи апрограмма ҳазҿу ишиашоу амҩа, ииашоу амҩа ҳшықәу уаҩы ибартә иҟоуп. Аԥхьаҟагьы ақыҭанхамҩаҿ иаразы атәыла ахада ипрограмма иацҵахоит. Иааиуа ашықәсазгьы анхацәа рҟынтәи ашәҟәқәа рыдыркылахьеит. Урҭ ирыхәаԥшраны иҟоуп ҳазҭало ашықәсазы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Россотрудничество ахаҭарнакра адырра ҟанаҵоит 10-тәи 11-тәи аклассқәеи абакалавриати аспециалитети иҭоу аԥшьбатәи ахәбатәи акурсқәа рстудентцәа рзы олимпиада шымҩаԥгахо. Олимпиадаҿы алҵшәа бзиақәа аазырԥшыз Урыстәылатәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҟны амагистратура аҭаларазы алшара роуеит. Уи адагьы, олимпиада зҽалазырхәыз идыррақәа гәеиҭоит, ихгьы ԥишәоит, анаҩстәи занааҭ алхраҿы еицхыраагӡоуп. Олимпиада иаиааиз аквотақәа рыла абиуџьеттә ҭыԥқәа рҿы аҵара рҵалоит. Инарҭбаау информациа шәаԥхьар шәылшоит Аԥсны аурыс ҩны асоциалтә даҟьаҿы, иара убас Урыстәыла аҵара захьӡу ателеграм канал аҿы. Аԥҵарамза 19 рзы Бзыԥтәи аҽырҩырҭаҿы аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Аԥсны ачемпионат мҩаԥгахоит. Аусмҩаԥгатә еиҿыркаауеит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә спорт афедерациеи. Аицлабрақәа рпрограммаҿы иҟоуп Асовет Еидгыла аспорт азҟазацәа Оҭар Ҷанба, Авксенти Ҭарба, Алексеи Лакрба, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Харлам Симониа раԥхьахәқәа ргаразы иеиуеиԥшым адистанциақәа рыла аиԥхныҩларақәа. Аԥсны аспорт азҟаза Мераб Гочуа, иара убас Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩцәа Иури Ҭарба, Шьулиа Лакрба ргәаларшәара иазку аԥхьахәқәа ргаразы аҽырхәмаррақәа. Аицлабрақәа ирылагоит асааҭ 11 рзы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥҵарамза 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, ҽынла амш бзиахоит. Уахынла 4-10, ҽынла 13-18 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 16 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.